Professeur، شوية برك على le match هذا، كاين تاع بنزيما، le tweet تاع بنزيما، si على بالي c'est impossible، mais quand même peut-être بالك تقدر تعاوني. Question inévitable. C'est quoi la question؟ Benzema dans un tweet. Oui, je sais, mais c'est quoi la question؟ C'est un règlement. انا pour l'instant عندي بونجاح، علاش directement Delort؟ هضرنا على بونجاح، عندنا بونجاح، عندنا اسلام، عندنا دولور، عندنا سوداني، و je suis très content avec les joueurs que j'ai.